Ih hnoi mbuo daaih japv mba'biei oc. Tengx gu'nguaaz japv. Mangc gaax naaiv, ndaauv gorx. Bieqc term i hlaax nyieqc, biei ndaauv gorx daic aqv. Nongc เครื่องตัดผม แบบชาร์จ Ih hnoi mbuo nongc i norm เบอร์ hnangv. Nongc เบอร์ 6 taux เบอร์ 3, japv mba'biei, japv gu'nguaaz nyei mba'biei. Gu'nguaaic naaiv mbuo nongc เบอร์, yietc norm เบอร์ nongc เบอร์ ndaauv. Ga'ndiev naaiv aengx nongc เบอร์ gauh nangv, nongc i norm เบอร์ hnangv. Naaiv nongc เบอร์ 6 ndaangc. Nongc เบอร์ 6 ndaangc. Naaiv ndaangc. Naaiv. An baengv ndaangc. ทาแป้ง ทาแป้ง แป้งก่อน เปรี้ยวก่อน ไปดู ลมเย็นๆ ไม่เอา Naaiv mbuo japv gu'nguaaic ndaangc. เป็นอีคิวซังแล้ว Nongc nyungc ga'naaiv mv zuqc nongc zaqv. Ga'naaiv japv jienv mingh mv zuqc nongc zaqv an. Gu'nguaaic naaiv nongc mbeu gauh ndaauv deix. Gu'nguaaic mv kang ziangx aqv. Mbuo japv ga'ndiev, japv ga'ndiev naaiv faaux daaih buangh gu'nguaaic naaiv, nongc mbeu aengx gauh faix deix dien. Naaiv mbeu aengx gauh nangv, japv mba'biei ninh aengx gauh nangv. Japv ga'ndiev daaih buangh gu'nguaaic. O, nzueic nzengc loh. Mv nzunc ga'ndiev juoqv mbuo zorqv nqoi naaiv cuotv mingh. Zorqv nqoi ninh nyei cuotv wuov. Japv ziangx yaac loh, ทรงนักเรียน. Mba'hnoi nzunc domh nauz sux daaih tengx ninh mbuo japv. Ninh domh nauz sux gorngv ninh domh nauz sux japv ทรงวัยรุ่น naaic. ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม jienv ช่อง yie Iu-Mienh oc. Laengz zingh camv.